Мис мыр ары тызепсалъэрэр, Нисим Лӏыпӏей, Адыгэ Хасэ Кфар-Камэм итхьаматэ уипчыхьэшӏу. Зэпсэумкӏи шъуипчыхьэшӏу щыриӏ. Мыр ары фестиваль къэдгъэлъэгъуагъ, гъэшӏэгъон дэд, ау хасэм итхьамати ащ иӏоф бэдэдэ хэлъэ. Тхьаматэм ихасэ ӏоф налъи хэлъыгъэп. Тикӏалэхэр ары, ягу пылъэу къагъэлъэгъотэ къагъэлъэгъуагъ. Ныпчыхьэ тлъэгъугъ ансамблэу кӏалэу къэкӏуагъэхэр хьакӏэу, япсэ зэпылъэ. Тэ тикӏалэхэри ансамбль типсэ ясэ фэдэ къабзэу зэралъэкӏыщтыр къэуджыгъэх. Дунаир яхые мэтхъэжьхэу, къэуджыхэу, иншалла джащ тыгэтэтхэу къырагъэкӏон. Мыщ къэкӏуагъэхэ нал цӏыкӏухэр гъэшӏэгъон гор хэти еплъырэ купым игу рехьа, тафэдизэу угу рихьагъэх. Къэпӏотэщтэп тэщ фэдизэу. Гущыӏэкӏэ къэпӏощтэп. Сафэтхъэжьы, зэтагъэтхъэжьыгъэмкӏэ Тхьэ ягъэпсэу ясӏожьыгъ. Ясэӏожьы, дыхьэзы. Сэлъагъо ощтыгет зэхэдзэптынэ, тытхъэжьэу дунаим тэтынэ. Ау мыщ сабыеу къэкӏуагъэхэр чылэм унагъохэмэ яхаугуащи, хэти кӏэлитӏу, кӏэлищ иштагъэшъ, ори пшъхьэкӏэ уштагъэшъ, ау унэр бгъуагъэу хъугъэ. Ухэр тиунэхэмэ къарихьагъэх, тызфэягъэ тиунэхэмэ арисынэу, ябзэгукӏэ тадэущыӏэу, тэкъу къины бзэгумкӏэ гу лъыптэнэ къэбэртае бзэгу шапсыгъэм фэдэп, амэ тишъхьэхэр зэтафэ, кӏалэхэмэ тагъэтхъэжьы, тикӏалэх, ухэр хьакӏэхэп, тикӏалэх, яфэшӏкӏэ хэти фэкӏэфэу ищагъэх, мары къытхэтых, тичылэ щыщых. Хэкужъым зэрэчыжьэу, ащ фэдизри пэтэу, ау мары хасэмкӏэ фестиваль инышхэ тэшӏы, ау нэмыкӏырэ къэралыгъомэ ярыс адыгэхэмэ шъыд япӏотэ ӏэпыӏэгъу афэхъунэу Иордан, Сирие, Тыркуе исхэмэ мыщ фэдэ адыгэ фестиваль къашӏынкӏэ лъэу яшӏэн фае. Тичылэ щыщыхэр тыдэкӏи пылъын фаех яхабзэ. Иорданием исхэмэ саплъи, сафэтхъэжьы тичылэ фэдэ къабзэ. Мыщ лъэкӏыгъэм сыкӏуи слъэгъугъ, ежьхэми якӏалэхэми ощтэгу ягъасэх, япылъых. Суриеми къохьэрэ сшӏыгъэп, амэ дунаими ощтэгу тикӏалэхэмэ зэпсэури япылъ хъухъукӏэ тэкъодэн щыӏэтэп, тызигъэкӏодыни щыӏэтэп. Яри янэтыгъэ, япшъэ къиктэп, уари дунаим тытэт. Джары къэдгъэхъагъэри. Мыр фестивалышхо хъугъ, Тхьэм иӏомэ, къэкӏорэгъэми джа фэдэ къытэжъугъэлъэгъун, мы хабзэр тымыгъэтӏылъэу идгъэкъун, тхьауегъэпсэу Нысым. Тхьэ щегъэпсэу сэ, сэри къэсэӏожьы дэхьазы. Тхьэм иӏомэ, джащ тыгэт зэхэтын дахэу, тытхъэжьэу, Тхьэ щегъэпсэу. Псэужь. Мис мыр ары зепсалъэрэр Динэхъун, Кфар-Камэ кӏэлэегъэджапӏэм дэтым къэкӏорэгъэм итхьамэтэшхуи яшӏэн уипчыхьашӏу. Тхьэм шӏу елъэгъу. Мыщ мыр ары фестивалышхо тлъэгъугъ, ахэмэ ясабыйхэр къафэхэу тлъэгъугъ. Тэ тисабыйхэри афэдэу къефэнхэм кӏэлэегъэджапӏэми иӏоф хэлъ. Ащымкӏэ шъыд о хэбылъхьанэу щытэр? Тхьэм иӏомэ, хэтлъхьан тихьисап. Ар хэмытэу егъэджэн, егъэджэн, егъэджэнкӏэ ибгъэкъущтэп. Арти, Тхьэм иӏомэ, Рустам етэгъэблэгъагъ мы илъэситӏум, арти тигуап лъэшэу. Джащ тхьамафэ къэс сыхьатитӏо еным ригъаджэхэу ансамблэу, ежь тэ тишколэ иансамблэу къикӏынэу тыфаеу тегупшысэ. Арти Тхьэм иӏомэ джар тыгъэджыджэн. Ащ изакъоп, ащ нэпкӏырэуи пщынэ еуакӏэрэ орэд ӏорэ джыхэри къыхэдгъэхьанхэу лъэшэу тыфай. Хэти зэрилъэкӏэу Кӏалэхэмэ ящыщэу зыфаем, зыфэкефым, зыфэӏазэм. Ари Тхьэм иӏомэ мыщтэу фестивальхэр илъэс къэс нахь бэу тэри тикӏэлэегъаджэхэр тщэхэу, ежьхэри къакӏохэу, зэрэгуӏхэу Тхьэм иӏомэ джащтэу щытын. Мыхэмэ нал цӏыкӏумэ къыздахьыгъэр къэфэнрэ орэдымрэ ахэмэ янахьыбэуи хабзэ. Ау тэ тичылэмги хабзэхэшъы къэдгъэкӏэжьынхэу. Кӏэлэегъэджапӏэм ипакӏэ а кӏэлэегъаджэу кӏэсхэми хабзэр къызэрагъэшӏэнэу тащтэу къэтшӏын ар. Ары, джары зэрэпшӏытэр, зэӏукӏэнхэ фай, ятгъэӏун фай, ятгъэшӏэн фай. Тэ ятымыӏомэ яшӏэтэп. Тэ тызхэс чылэм тэ нэпкӏырэу, тэ фэмыдэу, тызхэсым Израилкӏэ зыгорэхэр къапырахых. Арти, тэ джар нахь тыгъэпытэн фай, тэшъуту тэ тижъыгъэхэр нахь щытых, щтэ ӏэшъутэу мэзакӏох. Лъэу ащ икӏэгъыкӏэлъы тэ дыкъыздэкӏырэ джыхэр ятыгъэӏузэптымэ дэгъу, бэс яӏугэ икъугъэп, джа хэкужъым. Укӏомэ, къабгъэӏумэ, къабгъэлъэгъумэ, къапщэхэмэ, ежьхэмэ ялэгъухэмэ тэшъуту мэзакӏох ятгъэшӏэмэ, дэгъу дэдэу хъут. Иджы мыщ узыхахьэрэр о пэрытэу ухахьэ сабыем ихэхъогъэ, ау сабыер сабыишхэп джы ины хъугъэп, бзэгум итэр ары. Ар ӏэшӏэх дэдэп, Тхьэм иӏомэ, гъогур зафэу, дэгъоу хэбгъэхъонкӏэ усфэлъаӏо, Динэ, Тхьэм уегъэпсэу. Тхьашъуегъэпсэу шъори. Мыс мыр ары зепсалъэрэ Синал тхьаух, бэрэбаным еу яхэтра упчыхьашъу. Тхьэм шӏу елъэгъу, пчыхьашъу. Дагъоу агъэпсыгъа? Дагъэпсыгъ, ай, ожьышъут. Дэгъугъ, дэгъоу блэкӏыгъ. Мары сабыйхэр къеблэгъагъ, зэхэтэу шъукъэфагъ. Шъыд къызэрэпӏотэжьына? Дэгъу шъыпкъагъ, дэгъу шъыпкъэу къешӏэх сабыеу къэкӏуагъэхэр. Яспэсыгъэп фэдиз къешӏэнхэу шъыпкъэм фаемэ, дэгъу шъыпкъэу къешӏэх. Сагъэтхъэжьыгъ сэ зышӏу. Агуи сакъыфэдэуагъ, орэди къафэсӏуагъ, шӏу сагъэтхъэжьыгъ. Мыхэр ансамблым хэмытэу, мыфэдэхэ илъэгъухэу хъумэ, къахэмыхьэу къафэу къамыкӏорэм, тащтэу къэфэнэу къебгъэблэгъэт? Ансамблым хэмытхэр тэщтэу къебгъэблэгъэт? Джэгу пшӏыт, джэгу бэрэ пшӏыт. Сэ ары сызегупсэрэ, джэгу бэрэ пшӏыт, бэрэ узэхахьат, ныбжьыкӏэхэр, кӏали хъун, пшъашъэ хъун, псэури зэхэбгъэхьат, орэд хэгъэпӏот, джэгу пшӏыт. Мыдэм мыщ фэдэ сабыймэ уахэтэу джэгу фэзыпшӏырэм хэти къекӏут, зэрагъэлъэгъун яӏот, заплъыхьан яӏони къекӏутых. Ащ къыхэкӏыни къыхахьатхэу тшӏошъ мэхъу. Тхьаугъэпсэу, Синал. Опсэужь. Алик мыр ары фыкӏэ ухыгъэ мы фестивалыр. Сыда ыужырэ псалъэ къэпӏожьына? Жысӏэну сызыхуейращ, ягу дырихьамэ ди гуапэщ, дапхуэдэу щымытми, мыхьэр сабийщ. Сабийхэр загъэпсэху фӏэкӏа репетицэ димыӏэу, мис унагъуэхэм ягъэхьэщӏэ хуэдэу дэтауэрэ зы зыгуэрхэри сэ сызэреплъымкӏэ хъуакъым, сытым, ауэ псори къэдгъэнэнщи, дэ ди гуапэ ӏей мыбы дыкъызэрыкӏуар, ди гуапэ ӏейщ мыпхуэдиз цӏыху мыбы къызэрекӏуэлӏар, мы фестивалым къызэрекӏуэлӏар, цӏыхушхуэ къекӏуэлӏащ. Тхьэм игъэпсэу яжызоӏэ, жылэ махуэ, жылэ дахэ, жылэ узыншэ Алыхьым ищӏ щхьэ. Тхьэм фигъэпсэу, ину Беэршебэ исым псоми яжызоӏэ. Иджыри зэ жызоӏэри ди сабийхэм икъукӏэ ягу ирихьауэ щытщи, дэ абы нэ нэхъыфӏ зыри дыхуейкъым. Мыс мы фэпхуэдэу апэкӏи къэкӏуагъэхэр, къеблэгъагъэхэр, ансамблхэр дэгъу дэдэу Кфар-Камэ, Рихьание, мы чылэхэр агум рехьэх, нэпсхэр я нэм тегъэувагъэу дэкӏыжьых. Ауэ сабыйхьэмэ дыкъыдэнащ яӏомэ, сыда тшӏэн? Дымышэжу хъунукъым, хьэуэ. Къэбэрдейм дыкӏуэжу яжетӏыжын хуей, дэ мыбы Кфар-Кам жыпӏэмэ, Рихьание зыдэвгъэхьэщӏахэр, дызэрывгъэлъэпӏахэр, пщӏэ къызэрытхуэфщӏахэр, псори яжытӏыжыну ӏэмал имыӏэу жытӏыжын хуей, ядгъэлъэгъун хуей сурэткӏэ едгъэлъэгъун хуей, мис траха дискхэр тшэжынщи, ари телевидением къедгъэлъэгъужынщи, ящӏэн хуейщ. Къэбэрдейм, Израилым адыгэхэр зэрыпсэур, дызэрагъэлъапӏэхэр, пщӏэ къызэрытхуащӏыр. Мыс мы чылэм ипчъэхэр илъэсым ренэу ӏухыгъэу щытащ. Сыд гъэм фыхуаещ, фыкъеблагъэ, фэры тихьакӏэ. Тхьэр арэзы къыфхухъу. Узыншэу. Тхьэм узыншагъэ. Мыс мыр ары зепсалъэрэ Саусэр Ацумыжъ адыгэ ансамбль Типсэм пщынаохэм япэрыт упчыхьашъу. Тхьэм шӏу елъэгъу, тэу щыт псаумэ. Зэкӏэри дэгъоу узыншэу. Ау мыщ ансамблым хэтхэмэ оры янахь инэу яхэтмэ ящыщэр. Ныбжьыкӏэ, янахь ныбжьыкӏэ сэры. Ары, ары. Ау мыхэр сабыйхэр тӏэкӏу загъорэми мыдэӏонхэу хъу. Афэдэхэмкӏэ тащтэу гъогу занкӏэм къытэпэгъэуцожьых. Кӏо, псэур даӏо дахэх, кӏэлэ хъупхъэх тиӏэкӏотэр. Япэрэ гущыӏэгъум псэур даӏо. Тхьаегъэпсэу ащ псэури кӏалэхэри, къэкӏуагъи, хьакӏи псэур. Рэмыдаӏорэ къытхэтэп. Ау ежь упщынауэ хъумэ ӏэшӏэх дэдэп. Пщынэм къео кӏалэхэр тэту пщынэм ракӏохэрэп, етӏанэм къэзгъафэхэри ошӏэба, уидей дэсынэу рэхъу, гущыӏэбэ къиӏонэу рэхъу. Кӏо, ащкӏэ ӏоф тхэтэп ащтэу, кӏо, зыдгъасэ зыхъурэм тыкъыхэукъуагъэкӏэ, ау ущтэу ансамблэ къэуги цӏыфмэ япашъхьэ хъумэ хэукъэнэхэр рэкӏуасэх. Зэпсэу, зэпсэу къытэхьажьы, зытэтын фаем тэтэу къэуги. Мыщ Руслъан ӏапшъэ зыфаӏоу къэзгъафэхэрэр икъэбэртэебзи тӏэкӏу отэгъоу щыт, афэдэмкӏэ тащтэу шъузэрашӏэ. Кӏо, отэгъу шъыпкъэ япэрэм, ау япэрэ гущыӏэгъухэм тыстагъэп. Тхьамафэ горэ ихьау дзэтэфэжьфэ. Кӏо тэ типакӏэ нахь къэтщагъ нахь тэ къэбэртаемэ апэкӏэ сыкӏошъугъэп сэ тыстагъэп тэрэз дэдэу. Ежь кӏо псыкӏагъ къиубытыгъ ежь нахь рэхьатэу джащ тызэхэт. Мы сабый цӏыкӏу къэкӏуагъэхэр нал цӏыкӏухэр тафэдизэу угу рихьагъэх. Олэ сисабый цӏыкӏу фэдэу саплъыгъ, дахэу къэуджых, жьым зэрехьэх. Япщынэ къеуахэи дэхэ шъыпкъэу къеуагъэх, зэпсэуми тишъхьэ яӏэтыгъ. Дэхэ цӏыкӏух. Ау уисабыйхэр бэлахьэу шхэх сау. Тэ тэшхэ. Тхьэм уегъэпсэу. Амин. Мары, шъолъэгъу, зэпсэури зэхырахыжьых, адыгэ фестивалыр ухыгъэ. Мыщ такӏыбы дэтхэу цӏыф мины пчъагъэ тэсэу къалъэгъугъ мыхэмэ адыгэ ансамбльхэр Налцӏыкӏу, Къэбэртаем къэкӏоу, тичылэм къэкӏуи, типсэ къэфагъэх. Тхьэм иӏомэ, къэкӏорэгъэми, джащ фэдэу дэхи къедгъэблэгъэни, Къэбэртаем къэкӏоу нэмыкӏырэ ансамбльхэри Адыгаем къэкӏхэуи, Черкесми къэкӏхэуи, ахэмэ къырагъэблэгъэнэу яансамбльхэр адыгэ фестивалым хэгъозэнхэу, нахь дагъоу тшӏынэу, нахь инэу тшӏынэу, цӏыфэу къеблагъэри нахьыбэ дэдэу тшӏынэу, тэ адыгэ Кфар-Камэ дэсхэмкӏэ Типчъэхэр зэӏухыгъэх, адыгэу дунаим тэтэр къетэгъэблагъэ. Мыр, мы видеор, яфэтэгъэхьы Къэбэртаем исхэмэ адыгэхэу ясабыйхэр къызэрагъэблагъэхи къызэрэдгъэфагъэхэмкӏэ. Арарти, тхьашъуегъэпсэу къышъосэӏо, сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу, чэщ рэхьат къышъокӏу, гъогу мафэ.